Sound check. Milo Isidro shooting. Okay. Are you ready? Ready. Stand by. Milo Isidro. Pumili ka pa, ha? Lang. Gusto ko na lang. Marunong ka pa. Daming bala to. Buta ka na walang bala. Pumili ka pa, ha? Yun pa, isa pa. Ayun, sa gitna. Isa pa. Dito naman sa gitna. Hindi mo na makita eh. Lang. There you go. Kala mo. When you're ready. Ready. Shooters ready. Stand by. Oh, pwede pala doon.